Goeiedag mensen, goeiemorgen, goeiemorgen, odi, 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 brada nanga sisa. Lespeki, lespeki nanga grani nanga sakafasi mensen. Odi, odi, odi mensen, ala sma san de a lontu. Mi e bari odi, mi e taki odi na nen fu Tata Obia fu Obia, Gado fu Gado, Konfo fu Konfo, Tyiman fu Tyiman, Kaba fu Kaba, Profe fu Profe, mensen. Mi pikin fu pikin, mi pikin fu gron, mi pikin fu busi, mi pikin fu liba, mi pikin fu loktu, mi pikin fu sabana. E bari odi gi iniwan bigi sma san de a lontu, lespeki nanga grani nanga sakafasi. Mensen. Mi e bari ala sma dape ya, Martha Lansdorf, odi, odi. Welkom in a program A Konfo na wi sani, mensen. Dit is Kinofian, Obiaman Kinofian. Kantasi Obia. A nen fu Obia na Titi, mensen. Lespeki, lespeki, mi e gi lespeki gi ala sma, ala konfo, mi e gi un lespeki, anga mi e gi un grani, te na nana, te na tata, mensen, bika a lespeki mus gi. Èn mi e gi den lespeki fu den konfo fu unu, mensen. Daarom tide mi e kon na ini a dei tide, tapu a dei sonde 5 juli 2020. Tapu a sonde baka na disi, a sonde neti, a sonde mamanten pe un de. Mi e bari odi anga lespeki nanga sakafasi, mensen. Ik ben Kinofian, niemand anders dan Obiaman Kinofian. Mensen, mi e bari odi te na Sranan, Koroni, Nickerie, Saramacca, Parawa, Para, Brokopondo, Boven Brokopondo, Sipaliwini, Drietabbetje. Ala den kondre, den kondre, den pranasi san mi no kari, mi e bari un dape wan bigi odi tapu a baka na disi, of a neti, of a mamanten pe un de. Èn den sma na Europa dape, mi e bari un wan bigi odi, den wan dape na Zwolle. Johnny Karen dape, moeder, vader, Ricardo, Berami, ala sma dape, Groningen. Odi, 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 Lelystad, Amsterdam, Nijmegen dape, Hilda Fafi dape, anga ala sma dape na Paris dape. Mels, odi, odi. Celine, odi, odi. Ala den sma dape san mi no kari nen. Na ini Amsterdam, Lelystad, Hilversum, brada dape Mike, odi, odi. Steven Schaken, odi, odi. Nesta, odi, odi. Ala sma san mi no bari odi, mi e bari odi tide tapu a sonde baka disi. Odi, odi, lespeki anga a sisa disi. Kathleen, odi, odi. Na België dape anga Patrick. Odi, odi, switi, switi, switi. Èn ala sma na Sranan. Mensen, mi e bari, mi e lafu nono de, ma mi ben siki. Mensen, den wan san mi ben bel, mi no bel unu, unu no neem mi kwalijk, omdat mi ben kisi wan buikgriep, èn a buikgriep de ete nanga mi, mensen. Zodoende dati sonten, sonten mi no e arki a telefoon, èn sonten, sonten mi no e reageer, unu no neem mi kwalijk. Maar a griep disi teki mi, mi e dringi dresi, tide mi e firi tyuso bun. Maar yu no sabi dadelijk, yu sabi toch, maar brada nanga sisa, mi e firi switi, mi dringi soso oso dresi, èn e go, e go, e go, mi no mag klagen. Klagen de, ma sonten, sonten yu libi e gi a nana tata anga ala den konfo, den sabi, den sa teki frantwortu, èn a so mi e libi en so, mensen. A so. Mensen, un san abi lobiwan na ini at'oso, san abi konfo, mi aksi meki un begi gi den, èn gi den oso dresi meki den dringi, èn un kon es'esi baka na mindri un lobiwan. Èn den wan san de na at'oso tu, un kon es'esi mindri un lobiwan, èn den wan san tyari den lobiwan go na sabana, mi e kondoleri un ala sma anga verlies fu un lobiwan. Anga den wan san ben abi den friyari oso afgelopen dagen anga tide. Mi e feliciteri un alamala nanga a bigi dei fu unu, mensen. Odi, odi, Willy dape, odi, odi, anga Mundo, odi, odi, lespeki, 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 mensen. Mensen, mensen, verleden we taki wan tori over umasma, tide mi o taki a tori anga manengre. A konfo na ini manengre, mensen. Maar mensen, luku, pardon. Romano, odi, odi. Mensen, mi o taigi un wan sani, hè. Eerlijk, eerlijk is eerlijk, hè. Sonten, sonten, sani o kon na tapu un pasi. Misrefi. Sonten, sonten, ala so dyugudyugu o kon. Ma yu sabi, a sani de so. Wi libisma, un mus abi wan sani, a bribi ini a nana tata. Èn a bribi tapu yusrefi. Solanga yu abi dati, solanga sani dati de, èn sanede mi e taki dati, na tru. Want a bribi e lusu yu. A bribi e lusu yu èn e hori yu. E lusu yu fu ini tori, ma yu e hori yusrefi fa yu musu de. Omdat sanede, te a bribi no de, mensen, èn te degedege de, dan yu o miti sani, èn na so a sani de, ma yu o degedege èn yu o prakseri kande na so of kande, ma kande mi si sowan sani èn mi yere sowan sani tapu sowan dei, sowan dei a mus ben pasa, ma a no pasa. Yu no bruya efu a no sa a dei dati. Yu no, kon un taki, kon mi gi wan voorbeeld, mensen. Efu yu don ini bedi, of yu opo èn yu snapu e bigi begi, hè, dan wan sani kon ini yu ede taki baka tu dei yu o si so, yu o si so, of yu o miti so, yu o miti so. Ma baka tu dei of a dri dei san den taki, a no pasa. No lasi bribi. No lasi bribi, no denki fromu. Wakti, bikasi sonten, sonten wan fromu psa, wan sani psa, dati a no man doro a tu dei. Dan o skoifi. Ma yu leki libisma, yu no mus dyugudyugu, na leki te a obia, yu kan go fesi wan obia, obia taki yere no, tamara mi o wasi of tamara wi o go poti wan tangi gi na konfo, of tamara wi o go du soso. Ma te a ten o go now, yu waka kon a obia kon teki, dan obia taigi yu taki luku no, a sani no man go doro tide. Yu no mus bruya, want a obia sabi san ede a taki dati, bika taki taki ini a dungru kaba. Dan yu leki libisma, no, yu mus bruya. Yu mus libi en so, bika yu mus bribi. Want a tori taki o te a sani dati o psa, èn a sani dati o psa zeker. Dan yu leki libisma, yu no bruya. Daarom mi e taki taigi unu taki, brada nanga sisa, wi libisma, un mus bribi falek. Un no mus lasi a bribi noiti ini unsrefi. Want solanga yu lasi a bribi ini yusrefi toch, mensen, dan a man e gwe fiu. Èn yu no mus degedege tu. Solanga yu e degedege nanga sani, dan problema o psa. Want san ede mi e taki dati? Omdat san ede, yu o abi tu denki, ma yu abi wan denki. Èn efu yu abi tu denki, mensen, dan yu o fromu. Mensen, no luku mi, a e sweti, ya, mi e sweti gevaarlijk. Mi no o poti a fen, ma o meki bari. Ya, mensen, dati na wan sani san wi ala sma leki libisma abi na ini unu. A degedege. A ongeduldheid. Èn a ongeduldheid fu yu, fu wi alamala, brada nanga sisa, na so taki te a ongeduldheid de, dan san o psa? Fowtu o meki. Èn sani o bigin taki. Want leki fa un alamala sabi, brada nanga sisa, taki mindri unu pe un de, pe un e snapu, yu abi konfo san yu leki libisma sonten yu kan firi, sonten yu kan smeri, sonten yu kan si, ma sonten, sonten yu no man si, yu no man yere, yu no man smeri. Dan daarom mi e taki disi taki te wi e taki sani nanga wi mofo, wi abi fu de falek voorzichtig. Èn denki, èn san mi o taigi unu tu, un alamala mus suku fu de positief. Yere san mi taki, un mus suku. A sani dati na wan bigi sani, un mus suku. Omdat san ede, a negativiteit e kon snel na doro. Snel negativiteit e kon. Omdat san ede, te mi e taki negativiteit, a atibron. Atibron e kon snel. Èn daarom mi e taki, un mus suku fu meki a positiviteit kon na doro furu. Omdat na a positiviteit o lusu yu. O lusu yu leki wan libisma, èn kon wan nanga yu konfo, o kon moro snel. Ma efu yu a negativiteit, efu yu feni yu brada taki, of yu sisa, of yu masra, of suma taki taki, ei, nyan disi, dan yu o taigi en taki nyan disi, disi, disi. San e psa? Yu nanga a man, of yu nanga a brada of sisa, sani, na wan. Yu no kan go taigi a brada taki of sisa taki, of a masra of sani taki taki so, ei, yu so, yu so, so. Ma yu e du a sem sani san a sma e du. Dati na a negativiteit. Yu no mus teki a negativiteit èn tyari negativiteit kon, want a o explode. Yu mus teki a negativiteit èn yu san sabi, ei, mi o tyari positiviteit kon, dan yu e tyari a positiviteit kon. Dan yu e suku meki a sma san abi a negativiteit kon tron positief. Ini ala sani san de. Na leki yu go na wan obia, wan sma seni wan sani gi yu, wan bakru of wan yorka, toch? Dan a obia o aksi, san yu wani mi du? Yu wani mi seni en gwe of mi hori en? Dan yu de nanga atibron taki, ya, fa a sma du so, disi, dati, bla, bla, bla. Mi o seni en gwe. Un seni en gwe baka gi en. No. No du dati. Omdat san ede, yu abi na negativiteit, fa a sma kon now kon na yu tapu, want a sma de nanga negativiteit, daarom a sma seni wan sani kon gi yu. Dan yu no mus abi a negativiteit. Yu mus abi a positiviteit. Èn yu e hori en. Meki a obia hori en, meki a obia go sroto en of san yu du nanga en. Want dati, negatief nanga negatief no e tron bun. Noiti. Èn fu meki yu anu krin nanga yu ati krin, no teki a negativiteit. Yu o mandi fu ala sani san pasa, you know, ala haatheid o kon, ma yu mus lusu a haatheid. Yu mus lusu a negativiteit. Omdat sanede, efu yu hari a negativiteit kon na yu, na soso negatief yu o denki. Èn yu o si ala sma negatief. Èn dati na san e psa furu. Wi ala e si negatief fu trawan furu furu, omdat sanede a de ini unu tu. Èn wi e denki negatief fu a trawan, ma yu abi a negatief hebi ini yu skin. Verstaan? En ik maak het niet goed, een beetje goed. Yu sabi toch, a e go pikinso sisa. Ya mensen, na so a sani de. Verleden week mi ben taki abra a tori abra umasma. Èn un sabi wan sani toch. Umasma nanga manengre, libisma, toch? Tyari negatief. A umasma, yu sabi a negativiteit fu wan umasma, ya? Wan bigi wan san umasma abi gevaarlijk. Umasma, un no, brada, sisa, un no mani na tapu. Ma disi. Yu e si altijd te man nanga uma prati, san meeste a uma e du. Èn efu den abi pikin, a e hori a pikin meki a man no si en. Fu daarom, san yu e du dati, a wani meki a man lusu a negativiteit kon uit. Èn en abi negatief, ma a e suku a man fu pusu a negativiteit kon na en tapu. Ma san yu e du, na don sani, omdat sanede, suma e firi. Suma yu e belemmer fu no si en kpa. Na yu. Manengre e du a sem sani son leisi tu. A sani dati mensen, a no bun. Den taki, mi taki altijd. Fa mi e taki a sani disi baka, yongu? Mi fergiti. Takru maniri no e meki bun pikin. Yu verstaan? Daarom mensen, un mus sabi taki wi mus suku fu denki altijd positief. Na wan tranga sani, a no wan gemakkelijk sani, brada nanga sisa. A no wan gemakkelijk sani. No. Mi o taigi wan sani. Sonten, sonten te wi e si sani, wi e prakseri. Yongu, sonten, sonten mi e taki san wi e prakseri, wi e prakseri taki a sani gemakkelijk of a sani tranga. Te yu e kon nanga gemakkelijk nanga tranga tapu yusrefi, dan yu e tyari a negativiteit. Yu mus si en altijd positief. Ah, efu a man disi man du en, fa a man e taki en fa a musu du, mi man du en tu. Verstaan? Want a heri sani na a taki. Want noiti un prakseri taki, ya, a moeilijk, mi no man du en. Ya, omdat a man, nee. San mi taki altijd mensen, brada nanga sisa, un alamala abi konfo san abi sabi. Daarom yu mus aksi yu konfo altijd fu stan yu bij ala sani san yu e du. Ala sani. Omdat sanede, so na communicatie èn so a eenheid, a dichterbij, a lobi tussen yu nanga yusrefi, a e kon wan. A e meki wan kofu, want na kofu san yu wani. True, na kofu san yu wani. Efu a kofu no de, un no o go. Verstaan? Daarom, manengre nanga umasma, brada nanga sisa, un mus sabi taki a negativiteit is niet wan bun sani. A no bun srefsrefi, a e tyari fromu. Daarom mensen, brada nanga sisa, sisa fu verleden week. Pardon mensen, een beetje water. Den sisa fu verleden week, den ben breiti fu a tori abra a konfo na ini umasma. Ma tide wi o taki a konfo na ini manengre. Luku, ini a heri sani disi fu verleden week kon meki umasma sabi o tranga den de. Maar un mus sabi wan sani, taki iniwan libisma tranga ini ensrefi. Iniwan libisma. Daarom un mus sabi taki, brada nanga sisa, un musu man libi nanga unsrefi. Un musu man lespeki unsrefi. A leki fa mi taki, umasma abi so furu makti, ma den no sabi fa den musu gebruik den makti. Dan wi e kon now tapu manengre. Manengre skin gebouw de tranga. Sonten, sonten, pardon, sonten, sonten den bigi, ma den swaki. Yu ferstan? Maar un sabi wan sani, manengre, toch? Unu, a manipulatie san den poti ini wi, taki unu na de machtigste tapu a grontapu, wi e bepaal. Èn te wi e luku konfo tu, te wi e luku go a presi èn sani, wi e si moro furu, toch? Manengre e kisi kromanti, manengre e kisi disi, manengre e kisi dati. Ma efu un luku fini tu, te konfo prei e prei, Suma moro furu de ondro kampu e dansi. Toch? Dati na wan groot verschil. Bijna 90% a suma, soso umasma de ondro a kampu. Èn bijna 90% na bijna soso umasma e bari, konfo e bari ede. Dan now toch, mi a nengre, wi e bari, wi e kisi Apuku, wi e kisi Kromanti, wi e kisi Kantasi, wi e kisi Luwangu, wi e kisi Bakru, wi e kisi Yoka, kon mi taki wi e kisi, den e bari a un tapu. Tru. Ma moro fu manengre, altijd san wi e du, sonten, sonten wi e frede fu waka a pasi san un mus waka. Sonten, sonten un no e arki den konfo fu unu. Sonten, sonten wi e lon go na mama, go na tante, go na omu, go na brada. Sonten, sonten wi manengre, wi e si furu, wi e yere furu, bika san ede, wi manengre e waka furu, èn wi e si furu, èn furu e pasa nanga unu. Ma wi manengre, wi tranga yesi. Brada, brada, ekte, ekte, un kan naki tapu mi sani taki, brada Gino, na so. Wi manengre un tranga yesi. Sonten wi manengre, wi abi altijd a sani taki, mi mus si fosi, dan mi o bribi. No. Si na bribi, no si na bribi tu. Yu ferstan? Maar a heri situatie tussen manengre, tussen den brada fu unu, taki a probleem san den poti na ini den ede, taki ala den, kon taki, ala konfo na konfo. Ma yu sabi, son sma lobi taki, manengre lobi taki a sani, den bigi konfo. Dan te yu yere den taki den bigi konfo, dan yu yere den taki abra Kromanti, dan yu yere den taki abra Kantasi, dan yu yere den taki abra Apuku, dan den o taki abra Ingi, a busi Ingi. Dan san de, dan a Mafo Gado. Yu ferstan? Dan of den taki den Isri Gado. Yu ferstan? Èn dati na a sani san wi manengre poti ini wi ede, taki ala den konfo disi na tapu wi wan nomo den bari. Dati tru sonten, sonten, ma sonten, sonten a no tru. Yu ferstan? A no tru. Want san den e taki dape na wan lei. Ma wi e waka leki manengre taki, wa, wi bigi, bika na wi. Ma sonten, sonten wi manengre toch, wi mus luku bun tu. Taki, efu yu no poti yusrefi na fasi, efu yu no e waka tu na fasi, dan ala bigi san yu e meki no de so. Want sonten, sonten na wan pikin sani yu mus du gi konfo, dan yu no e du en. Omdat wi manengre, wi nalatig. San ede, wi e lon baka umasma furu. Wi e lon baka umasma, èn sonten, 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 sonten presi fu yepi unsrefi, wi e go yepi umasma. Dan san e psa nanga yu now? Yu e meki a moni fu du yu sani, ma yu go saka en gi wan uma. Umasma, un no meki, un no ati bun tide, tan mi tapu srefi, yo. No, no. Na wan tori san mi e gi, san manengre e du. Dati sonten, sonten den teki a moni san den musu bai wan linga fu densrefi, dan den tyari en gi wan umasma. Omdat san ede, umasma e go taki, brada, yongu, a Apuku e moeilijk mi, a Apuku wan so, a Apuku wan so. Ma yu sabi wan sani, manengre toch, nanga sani ati toch, lobi toch. Ma brada, ma wan sani dan, a man e fergiti taki wanten, wanten, a kisi wan boskopu taki a mus bai wan linga. Ma yu go tyari a moni now san a konfo gi en, gi wan umasma. Dan e libi yusrefi faga faga. Dan san o psa later now? Te sani e bigin trobi en toch, a konfo e bigin trobi en, of wat en wat bigin trobi en. Dan un aksi yusrefi, san psa? Dan un go na wan obiaman taki, obiaman, yongu, yongu, yere ya so no, mi libi no e go moro, yongu, san e psa? Fosi mi ben du, ma disi no e go nanga mi, dati no e go nanga mi. Dan obia sori, obia kon tan luku yu taki, a konfo ben sori taki yu mus du so, du so, yu du en. Nee, mi ben denki fu du en, ma mi no du en. Yu sabi, sonten, sonten wi e gi den sma disi gwe na yu tapu tu. Leki obiasma. Omdat zij de, manengre nalatig. Manengre altijd prakseri, mi na wan manengre, mi e meki a moni baka wanten, wanten. No. Te a konfo gi yu, dan yu mus luku yusrefi. Na leki te yu abi wan bakru fu a famiri. Ati bun. Brada, dan a man e gi yu moni. A man e gi yu ala sani san yu wani. Yu abi wagi, yu abi oso, yu abi ala sani, ala sani. Toch? Dan a man aksi wan pikin sani. A man taki, ei, meki wan kamera gi mi, yongu. Gi mi wan, meki wan dofo gi mi. Mensen, direct even. Meki wan dofo gi mi, yongu. Dan yu gi wan pikin prisiri. Yu ferstan? Ala tin wan. Ma now, ini yu ede, yu e fergiti san yu e yere. Want yu e lon tapu baka grontapu, yu e lon yepi sma, yu e lon yepi famiri, yu e lon yepi frow, yu abi tu dri frow kande, yu e lon, yu e bai disi, bai dati gi den. Dan bam bam, ala sani fi yu e waka srafi go nanga baka. In plaats e go na fesi, ala sani e go srafi nanga baka. Srafi. Yu kan de yu abi a feifi wagi, yu bigin lusu wan wagi, bigin lusu tu wagi, wagi e broko, disi dati. No moni no e kon ini sei moro, neks, neks no e go, so ongeluk e kon. Dan yu o lon go na obiaman now, of yu a oma uma. Manengre, disi na san e pasa unu, furu fu unu. Dan a obia e koti gi taki luku. Disi so, disi so, wanten wanten, a konfo ben sori yu so wan sani san psa. Dan yu taki, o, mi no man memre, ma yu e lei. Yu e lei gi a obia, omdat zij de, mi o taigi un wan sani. Sonten, sonten te wi e doro fesi wan obia, te a obia taki koti gi yu, a obia sabi san e taigi. Omdat zij de, na a konfo san taigi yu a sani de leti fesi yu, a e snapu fesi yu, of sei yu, a e taigi a obia san a sori yu. Èn san a taigi. Ma yu go prei fergiti, omdat zij de, yu wani prei fergiti. Èn dati na wan moro bigi sani, te yu go sidon fesi wan obia, èn dan yu e lei. Verstaan? Dan sonten, sonten a obia wani yagi gwe. Obia no wani yere yu bika na yusrefi suku. Na problema yusrefi. Èn dati a tori san mi e taki now, mensen, brada, brada, anga den brada mi e taki tide, anga den uma tu, kande sonten, sonten, verstaan, a e pasa anga den uma tu. Ma manengre, den abi wan sani taki, wan sani, mi tranga, a ten o kon mi o go du en. Altijd, no, mi o go du en. Ma den no sabi taki, a ten san obia, a ten san konfo sori yu fu du wan sani, yu abi fu go du en. Yu no mus go wakti, want yu abi a sani dape kaba. Yu na neks e du. Neks, neks yu abi fu du. Dan san yu mus go du? Waka go du en. Èn a tra sani tu, mensen. Un mus sabi wan sani, brada. Un mus sabi wan sani taki, brada. Taki unu, un kan du sani moro esi dan wan umasma. Un kan opo lon snel dan wan umasma. Mi no e taki wan umasma no man du en, ma un kan opo snel. Un kan lon go a busi. A umasma no kan dyompo taki a o go a busi suma. No. Ma wi manengre, un kan lon go a busi taki, ei, wi e go a busi tide go du so, du so. Ma umasma mus hori rekening, te a e kisi en mannelijke wisseling fu en skin, krin en skin. Èn daarom sonten, sonten, moro furu sani san wi e si san e psa. Na, manengre abi moro furu problem dan umasma. Maar un mus sabi, den manengre no lobi taki sonten, sonten den sani. Manengre e frede sani. Manengre e frede sani moro umasma, un no sabi dati dan. Un manengre, wi e frede sani. Efu un yere wan sani, bup, wi e dyompo. Ma un mus sabi wan sani, dati a no altijd te yu e go na wan obiasma, dan a man taki yu e kisi, a wan komanti e bari ede, wan puku e bari ede, of wan ingi e dai koko, of wan luwangu, of wan fodu dai koko, yu mus teki bribi, didi, didi, right, yu mus teki a bribi poti ini anu, dan yu taki ai na san a de. No. Omdat san ede, konfo wani wan sani toch, of efu konfo wani taki yu mus du wan sani gi den, dan a konfo waka kon na yu. Èn a konfo o sori yu lalalala sonten, sonten, san yu musu du. Èn wi manengre, un kan du un sani sonten, sonten srefi. Un no mus go taki taki, ya, yu mus go na sowan sma. Mi mus go so. No. Sonten, sonten a moeilijk fu lusu dren. Maar sonten, sonten efu yu sidon luku a boskopu, dan yu srefi o si taki wakti. Èn altijd yu mus luku fosi na ini yu oso. Dan yu e luku a dorosei. Verstaan? Lusu wan planga fu yu oso, luku wan fesi, dan yu e luku san e psa. Pipi luku san e psa dorosei fosi baka. Ma yu mus luku tapu ala den doro, ala den sani ini yu oso, dan yu e luku ini yu oso. Omdat san ede, te yu no du dati, dan yu e de a dyompo dyompo. Maar manengre, san mi o taigi u tu, furu fu unu un lobi go wasi. Efu un doro na wan obiaman presi, of wan obia-uma, of wan suma, a eerste sani san un wani wasi, un puru a sani na ete ede. Daarom furu fu unu e gi a problema. Furu furu obiaman e tai un hori. A no e tai un hori, obiaman e kisi fu hori un na den presi. Omdat san ede, un de snel fu teki san sma e taigi unu. Un manengre, un no mus du en. Un musu arki, luku, smeri, èn taki. Yu no mus go wan luku èn arki èn no taki. Yu ferstan? Èn go kruderi nanga yusrefi. A no te a man taki ei, mi o wasi yu so wan watra, dan yu o taki ai, yu o agri. Taki ai. No. Èn san un mus du tu, te wi manengre go a presi, a betre yu go nanga wan famiri, un ala sma, umasma tu, wan famiri. Sonten sortu na a famiri den abi teki wan mati, ma yu sabi sortu mati yu e waka. Yu ferstan? Omdat san ede, libisma, libisma. A no trobi na famiri, ma libisma, libisma. Èn un manengre, un no mus abi altijd a denki taki wi e kisi den moro bigi konfo san de na grontapu, unu e kisi den. E bari un koko, kon poti bari un koko. No, a no de so. Èn un no mus denki taki na ala den isri gado da unu. No. Want furu manengre san de e kisi Aisa. Aisa e kisi den kon poti so. Mi no sabi san mi e taki Aisa kisi. Aisa e bari den ede. A liba e bari den ede. Na Apuku e bari den ede. Na umawan. A no so san uma Apuku e bari so san umasma. No. A no soso taki na uma, na manengre bakru e bari tapu manengre wan. No, yu abi uma bakru. Yu abi uma, yu abi man. Èn so den e waka. Moro furu yu e si fosi furu manengre bakru. Ma yu abi uma bakru. San e bari tapu umasma, e bari tapu manengre. Ala konfo e bari tapu iniwan, ini tapu brada nanga sisa. Èn e taki na dape wan dati e go dape. No. A no so. San ede wi e si dati tide, anga ala den ten, na so den sama wani meki a pasa. A so den sama wani taki, soso manengre musu kisi, soso manengre disi mus bari den tapu, èn disi, soso disi mus bari tapu umasma. Ma a no tru, na wan lei san den poti. Èn wi manengre, un mus broko a fuka dati san den fosisma poti. Want a wan lei. Wan lei fa mi taki, Dyaini e bari tapu umasma. Dyaini e bari tapu manengre. Aisa e bari tapu manengre. Aisa e bari tapu umasma. Èn no meki no wan sma taigi yu wan nommer, efu a Aisa e bari tapu taki yu gaat homofiel worden. No. Of yu e si manengre e bori yu direct a man na wan homofiel. No. A wan lei. Want a sani dati konfo no abi a sani dati ini a geslacht sani no de. Na wi manengre, wi libisma e tyari a sani kon. Daarom manengre, un puru a fuka ini un ede. Tide taki, wi na den moro tranga wan, èn wi ala den konfo, den bigi, wi taki, den bigi konfo na tapu manengre bari. No. Want tide fu a dati yu kan luku furu manengre. Pardon mensen. Furu manengre e waka nanga bui na den anu. A strati, mensen. A sani dati a wan papakas. A wan papakas, a wan lei. A wan lei. Na wan denki san a manengre poti ini den ede, taki te den waka nanga bui na strati, dan den de. Dan konfo de na den. No. Èn moro furu te yu si sama e waka nanga bui na strati, yu kan sabi a wan sweri. A wan sweri. Bika obia, manengre, arki bun. Obia no meki yu waka strati nanga yu prodo. Fu san? Fu san so? Na te yu de nanga takru prakseri ini ede, negativiteit, dan yu e poti sani na yu anu. Omdat yu e waka strati taki sma o trobi, of sma disi, of sanede yu o denki den sani dati? Sanede? Omdat sanede yu e denki den sani dati? Wi manengre, omdat a de ini yu ede. A negativiteit de ini yu ede. Èn na daarom yu e du a sani dati. Ma moro furu na sma ai sani. Moro furu na meki sma frede. Èn daarom manengre, un mus sabi den sani dati a no na tata sani srefsrefi. Yu e afrontu yusrefi, èn yu e pori yusrefi sondro yu sabi. Wan sanede, yu e waka wan isri na yu anu, toch? Dan wan yorka dan pasa e go du wan moi tori, wan tof tori e go, dan na yorka dati a wan ogri wan, wan bun ogri, gangan ogri wan. Dan te a si yu e waka kon, want dan ini en ede, a yorka sabi taki yu na gangster, yu e prei gangster. Dan yu kan luku bun, kande a yorka naki wan naki tron, bab, kon wi fala doti, bab. A yorka waka sa gwe. Nanga heri bui san yu abi na yu anu a naki. Omdat sanede, yu e waka negativiteit, yu e kari negativiteit na yu tapu. Un ferstan toch? Manengre, un mus sabi, te manengre e gi, te obia e gi sani, obiasma e gi sani, preiprei obiasma, wan mi e kari den preiprei, fa den e kari den moro, en kwakzalvers. Un no go suku sani, un no go teki sani, no meki no wan taigi taki ya yu o disi, yu o dati. Want na voor de gek, want luku no. Ala den kwakzalvers, te den kai tapu, den taki, no span, pai mi 5000. No span, yu o kisi 20 busun. Dan yu aksi yusrefi taki, efu a man taki mi o kisi 20 dusun èn gi en 5000, toch? Dan sanede meki a man no wakti mi te mi meki a 20 dusun, dan mi o tyari a 5000 gi en? Of sanede, efu a man e taigi mi taki luku, teki a batra disi, yu na basi fu en, toch? A man, a batra disi o meki yu kon gudu. Ma dan yu e luku a obiaman toch, of a obia-uma. Manengre, un arki bun, yere. Want un lobi go du, un lobi go teki sani na sma zomaar. Te mi aksi yusrefi direct taki wakti. Efu a batra disi o meki mi kon gudu, o meki mi kon abi san mi abi. Ma yu e luku a obiasma, dan a obiasma dati no abi en, kon taki a man no abi en breed. A man e nyan, dringi, ala sani, ma a man no de. Yu ferstan, a no tampu na en tapu en futu. Dan yu aksi yusrefi taki, sanede a man disi no teki a batra disi, èn meki a batra disi kon meki a de fa a wani de, fa a wani meki mi de. Dan yu mus sabi leki manengre taki wakti dya. Sanede a man no wani a batra? Sanede a man e gi mi en? Omdat sanede, na fuka, a man sabi a fuka fu a batra. Èn a man no taigi yu a fuka fu a batra. Èn dan yu o teki en, dan yu o go a waka nanga en. Te yu go a waka nanga en, ala sortu sani e psa nanga yu, ala sortu sani e kon miti, toch? Positief, negatief, ala sani. Te nanga lasi, lasi, te nanga lasi, problema e bigin opo kon gi yu. Èn dati na furu san manengre lobi go suku sani san den no abi. Daarom manengre, efu yu e kisi wan kromanti, tan nanga yu kromanti. No go suku wan adumakama. No go suku wan kabra. No. Efu yu sabi na kabra a e trobi, Of yu sabi dati na a puku e trobi, of yu sabi dati na a bakru e trobi fu a bere. Luku a bakru. Luku a kromanti. Luku fa yu anga en kan tron wan. Ma no go suku, suku, suku moro san no de. No go teki tyari kon, dan yu denki taki ai. Omdat san ede, a so manengre e prakseri, manengre wan abi krakti, power over trawan, over umasma, over tra sma. San ede, na negatieve denkwijze fu en de so. Na negatieve denkwijze fu a de tapu a grontapu tide. Taki manengre mus lon a grontapu. Manengre mus lon a oso fu en. No. A umasma e lon a oso moro betre dan wan manengre. Verstaan? Daarom sonten, sonten te yu kon tapu sani, moro furu yu e si den manengre tyari den moni gi den frow. Èn sonten, sonten te a sani de psa, a famiri e taki ai, a man, a frow kroi a man. Ma a no tru. Ma na wan dyarusu dape, negativiteit. Omdat sma no lobi si positiviteit. No. Sma no lobi si a sani dati. Verstaan? Dan yu e si negativiteit e komopo uit a famiri. Dan san den create? Den create dati negativiteit lon kon na den. Dan soso ogri den suku du anga a frow now. Ma manengre, un no mu hori unsrefi tapu a sani dati èn denki so. Want efu wan frow wani du yu wan ogri, sonten, sonten a o man du yu ogri, èn sonten, sonten efu yu fowtu yusrefi, dan a frow o du yu ogri. A dati lobi o meki konfo yu abi na yu tapu, ma efu yu afrontu yusrefi, dan yu o si taki yu o fadon. Yu kan abi omen obia yu tapu, omen bakru yu abi na yu tapu, ma te yu afrontu den, dan a no meki san miti yu. Daarom noiti prakseri taki ai mi bigi, ai mi abi somen sweri, ma dei san yu waka meki fowtu èn meki fowtu, fowtu, fowtu. Dan yusrefi o si taki wan dei o kon, dan yu o fadon. Èn te yu fadon, yu no man opo moro. Yu no man opo moro, èn te yu si yu opo toch, den sma dati te den e fadon toch, te den e fadon kaba, te yu si den opo waka kon, dan yu kan sabi na plei den e plei. Na plei den e plei, na a leri san den poti ini den ede, dan den o kon puru en uit, èn dan den o suku trawan fu kon du den wroko gi den. Want densrefi na noti. Daarom mensen, daarom brada, un mus sabi wan sani, taki no plei falek. No gafa fa yu no de. No gafa san yu no sabi. No go weri bui san yu no sabi a sabi fu en. Èn winsi yu sabi a sabi fu en, no waka strati anga en. Libi en na oso. Efu a ogri go teki, a tan yu zaak. Yu ferstan? Want na negatief, soso negatief o waka kon na yu tapu. No wan positief o waka kon na yu tapu, soso negatief. Dan mi o taigi un wan sani, brada. Taki efu yu sabi wan kromanti de na yu tapu, e bari na yu tapu, of wan apuku, of wan aisa, waka seti en na a fasi. Poti en na a fasi, yu no abi fu go na wan obiasama. Wasi yusrefi, go piki wiri, wasi yusrefi san yu sabi. Efu yu no sabi, aksi. Wasi yusrefi. Winsi a nisi wiri wan yu teki poti. Te yu bigin piki piki wiri, a so den sani o kai ede sani anga san yu poti, dan yu wasi yusrefi. Omdat san ede, manengre abi na makti, abi a krakti fu den konfo fu opo es'esi. Leki fa mi taki a fesi, un kan lon es'esi dan umasma. Ma un mus sabi wan sani, un mus abi a sani wan sani ini un ede, un mus lespeki. Un mus lespeki, omdat san ede, wi manengre, te un sabi wan disi, dan un e plei falek. Dan un no wani lespeki no wan sma moro. Omdat san ede, un e prakseri taki ai, mi abi a Apuku gado, mi abi a Kromanti disi, mi abi a Kantasi disi, mi abi a Dyaini disi. No wan sma no mi kan du mi ogri, mi abi a Yorka disi, no wan sma no kan du noti. Of mi abi a Sweri disi. Dan yu e waka, dan yu e taki ala so sani nanga yu mofo, dan yu de grofu anga sma, yu e kosi sma, sma no man taki anga yu, want yu e hori yusrefi leki yu bigi. Èn dati na manengre. Ma yu mus sabi wan sabi, manengre, taki yu na wan pikin fu Anana Tata. Yu na wan pikin. Èn te yu e taki nanga wan trawan, yu mus prakseri na wan mama pikin dape tu yu. Yu no mus denki taki na a sweri of na a puku of a kromanti fu yu de so, dan yu o waka dan yu o taki so nanga sma. No. Yu o kisi problem. Want yu prakseri, a libisma san yu e taki dape abi konfo, en na basi fu ensrefi. Yu na basi fu yusrefi. Ma a man dati, a man of a uma na basi fu ensrefi. Dan yu no kan go taki nanga wan libisma so toch. Yu no prakseri taki ai mi de. Ai mi, a kromanti fu mi hanka. Na sweri fu mi, a bakru san mi abi de boi tu. No. Sonten, sonten a sweri san yu abi tapu en na kori e kori yu. Na kori e kori yu. Èn moro furu mi o taigi wan sani. Te yu pori yu sweri, yu teki a sweri fu du don sani toch. Du lawlaw sani, ala sortu sani. Yu abi sweri san e waka pasi fu a tata na a fasi. Ma yu abi sweri san e waka pasi fu tan negativiteit hebi. Èn na den sma dati moro furu te den de nanga negativiteit, te den kweki na sweri nanga negativiteit. Dan den sma dati na den moro were den sma. Èn dan un mus sabi wan sani te wi brada, taki te un kweki den sweri fu unu nanga den kromanti fu yu nanga negativiteit, nanga den ala den konfo fu unu nanga negativiteit, dan un mus sabi taki wan dei o kon dati den o skoifi gi yu. Want un mus sabi wan sani, ala sani abi en ten, abi en dei. Èn te den sani dati e go, te nanga lasi, yu leki manengre toch, yu o fadon so dati yu o suku fu opo, yu o waka go a presipeksma, èn yu o waka go a obia presi fu meki obia yepi, dan yu obia o taigi taki mi no man yepi yu. A ini wan fasi fa yu kan opo yusrefi, yusrefi kande, a fu yu go meki moro sweri. Ma dan san yu e du now? Yu e meki sweri gi den pikin san e kon baka. San yu e poti, san no psa nanga den. Ferstan? Èn dan te sani psa nanga den, dan yu de a sabana. Dan manengre, un mus sabi wan sani. Un mus denki furu te wi e meki sani. Te wi e prei bigi, wi e prei gangster, wi e prei ala sortu sani. Taki konfo no de nanga den sani dati. Ma efu yu kweki na konfo a fasi dati, na yu o kan fii a fasi dati. Wan dei wan dag yu o fadon. Wan dei wan dag yu no o snapu leki fa yu e snapu. Yu o drai boto. Èn te yu o drai boto, te yu o waka soro baka, a boto kande drai tapu leti a mindri fasi. Yu no man doro soro srefsrefi. Daarom manengre, te yu o waka nanga den konfo fu unu, nanga den sweri fu unu, un mus teri iniwan libisama èn iniwan konfo èn nana tata. Un mus prakseri bun san un e du. No prakseri taki ai no de a lontu e si san un e du. Mofo no de a lontu, yesi no de a lontu, noso no de a lontu. No, ala sani de. No prakseri mi o san wan tra disi. Mi o kisi a sma disi, of mi o kisi a konfo disi. Of mi o meki a konfo du disi gi mi, dati gi mi. Of mi o koro a konfo fu mi. Pramisi en sani dan mi no e du. Te yu e du den sani disi, mensen, toch? Yu mus sabi taki yu e kori yusrefi. Na leki yu abi wan bakru, dan wan kon prei, prei, prei nanga yu. O wan kon kori taki wan taigi yu wan lo sani. Dan yu piki en te a bakru dati, dan yu taki: yere no bakru, yu no mus kori mi. Want efu yu e kori mi, yu e kori yusrefi. Dan suma e lafu? Yu e lafu, mi e lafu, dan wi e lafu usrefi. Èn dido dido te wi e du, manengre, te wi e du, yu mus du gi yusrefi. Yu no prakseri mi o du wan sani, dan mi o du gi Jan Klaas Piet. No. Yu o du yusrefi, yu oso yu o meki na fasi. Want sondro yu no meki yu oso, yu no kan meki trawan oso. Sondro yu no kan go, efu a fensre broko ini yu oso, sondro dati yu no go tyentyi a fensre, poti wan bun wan, Of meki a fensre meki a luku bun. Yu no kan opo go yepi trawan. Yu no man yepi trawan srefsrefi, bika efu yu oso a fensre no bun, fa yu o go yepi wan trawan? Efu wan fuka de ini yu oso, fa yu kan go prei dati yu na obiasma? Fusutan bun toch. Fa yu kan prei taki, efu yu no teki sreka, efu yu no kruderi srefi nanga konfo san e bari yu koko, toch? Dan yu wani go yepi wan trawan, of yu wani go prei yepi wan trawan, yu no man. Yu e denki yu o yepi a trawan, ma yu no e yepi a trawan. Want a soso law yu e du. Want yu no sabi, bika yu nanga konfo no tron wan. Dan fa yu kan yepi na a trawan? Winsi wan sani kai ede, yu snapu e luku. Want altijd yu prakseri, wakti, mi no sidon ete na a fasi. Mi nanga konfo no de bunbun ete, want mi no sabi, mi srefi no sabi san e bari mi ede. Mi no sabi srefi fa mi kari a konfo, dan fa mi kan go snapu yepi a trawan? Yu sabi toch? Èn efu mi e waka nanga wan Apuku gado, dan mi sabi na Apuku gado disi, a de nanga mi fu soso gi mi wawan a de. Toch? Sonten, sonten mi kan si sani, ma Apuku gado no e taigi mi taki taki. Dan yu no opo yu mofo taki, o prei takiman of taki, takiman. Yu no kan du a sani dati. Want sonten, sonten wi manengre, wi e prei taki un sabi. Un sabi, un sabi, un sabi. No. No prei sabi. Yu mus de 100% zeker fu yusrefi. Yu mus de 100% fu yu zeker tapu yusrefi taki yu man meki wan watra gi wan ingi. Yu man meki wan watra gi sososo. Yu kan meki sowan dresi dresi gi sososo. Ma no taki dati yu go si trawan meki, dan yu wani go meki tu. Dan yu o fromu yusrefi. Dan yu o fromu yusrefi, omdat saide, yu kande kan si wantu sani, ma yu no man du. Ma nownow den sani e psa, den e si, dan den wani go du tu. Èn dati na a bigi problema, omdat son libisma no e frede. Son libisma abi a dek'ati, èn sonten, sonten a konfo de so, ma dek'ati san konfo abi san e gi yu, a no fu waka pasi dati. A abi dati fu bescherm yu. Ma sonten yu o denki taki ya, yu go a wan presi, yu si wan prei, yu si bigi growgro, yu bari, yu bigin taki sani. Ma taki san yu e taki, yusrefi no man ferstan san yu e taki. Yusrefi no sabi san yu e taki, na sma mus taigi yu baka dei san pasa èn san yu taki. Èn sonten yu taki, ma no wan sma no man ferstan yu. Dan te den sani disi e psa nanga yu, dan yu mus go du wan onderzoek. A onderzoek san yu mus du, yu mus go onderzoek yusrefi, yu mus taki nanga yusrefi, meki yu kon ferstan san e pasa nanga yu. San bari tapu yu ede. No teki ala sani fu noti. No. Bika wan leisi a bari, o bari baka wan dei. Wan dei o bari baka, èn vanaf te a bari, yu kan denki, o bari baka. Dan san yu mus du leki manengre? Yu mus opo èn waka a pasi san waka kon. Te mi taki so, yu abi fu go waka ini. Go achteruit. Go fende uit. Ei, san na yu, suma na yu, pe yu kmopo. Ferstan? Te yu kon sabi den sani dati, dan yu kan du. Efu yu musu du, bika sonten, sonten konfo kan bari yu koko, ma sonten, sonten yu no abi fu du noti. Ma sonten, sonten yu abi fu du wan sani. Èn efu yu no abi du noti, libi en so. Of go wasi gewoon wan wiri watra of wan san yu kan feni wasi poti yusrefi. Efu a no du a watra san yu wasi, efu a no de a watra dati nanga den wiri san yu ben poti, a konfo waka kon taigi yu taki wakti, brada. Even man, o kon taigi yu taki wakti, wakti, even brada. Yu mus du so, yu mus du so, yu mus du dati. Omdat saide, wi ala, wi manengre toch, un de snel fu abi a neiging fu libi sani. Omdat wi e suku fu meki moni. Wi e suku meki moni, omdat saide manengre wani abi na makti abra trawan, dan enigste sani san yu sidon ini manengre ede, yu mus meki moni, Mi mus abi so wan wagi, omdat sanede, a wani meki show gi umasma. Èn dan den suku e feti, e feti, e feti. Ma dan den feti san den e feti, wi e feti fu unsrefi. Wi e feti fu du wan, fu tron wan tra sani, in plaats fu tron suma na yu. A no trobi fa yu e waka, a no trobi san yu e du. Altijd yu mus sabi taki, ei, wakti. Mi a wan manengre, efu mi wani de so, mi oso mus krin. Mi mus meki mi oso na fasi. Want efu mi no meki mi oso na fasi, mi no man waka a pasi san mi wani waka èn san na Tata poti gi mi tu. Èn efu mi á denki mi ede san mi wani tron of san mi wani meki san mus kon, san mi wani meki kon, dan mi mus krin mi oso èn poti mi oso na fasi. Èn sonten sonten a tranga, sonten sonten a safu, sonten sonten a de even tussenin. Daarom mensen, brada, yu mus sabi altijd, yu leki manengre mus abi wan denki, toch? Mi mus lespeki misrefi. Èn mi mus lespeki a Nana Tata, èn lespeki iniwan san de na lontu. A no trobi fu a pikin, fu a bigi. Mi mus lespeki. Want te konfo bari mi koko, dan mi ede mus krin fu sabi fa mi e waka. Want na a pasi dati yu mus abi waka san Nana Tata poti yu, omdat sanede efu a ini wan verkeerd pasi yu waka, yu klari. A de na uma, a de na manengre. Wan verkeerd sani yu du, yu de na problema. Omdat sanede, wi leki manengre, altijd wi e prakseri taki ala sani san wi e du na, wi e du bun. Wi e yepi, wi e disi dati. Ya, ma na un wani, a e mopo uit unu. Èn daarom, un mus sabi taki, iniwan pasi yu teki, a frantwortu, a no trobi suma de tapu a pasi san yu go yepi, a frantwortu dati de tapu yu ede, èn ala sani san o psa dape na yu. Na leki te yu waka go tapu a pasi, dan yu miti wan kantasi, ma yu sabi, fosi te yu de tapu a, yu go tapu a pasi toch, ma te yu go tapu a pasi pe a kantasi de, yu sabi taki wan kantasi dape. Maar manengre, den wani si fosi, dan den wani bribi, èn den wani prei bigi tu, taki noti no psa nanga den. Dan te yu go tapu a pasi, fa yu poti yu futu tapu a pasi, bom, yu fadon na doti. Suma meki yu fadon na doti? A yusrefi. Bika yu sabi, efu wan umasma de tapu a pasi dape, yu waka go a umasma kapu yu ede, na yu fowtu. Bika yu sabi, na a umasma dape a wan fromu wan. Èn yu sabi taki a pasi san yu e waka recht, yu no mus koti. Ma yu wani koti pe a umasma de, of pe a kantasi de, want yu wani go si nanga yu eigi ai, dan yu o kisi problema. San mi e taki disi so, brada nanga sisa, un mus sabi taki te yu de tapu wan pasi, a no trobi sortu sei weiger e kon, yu no mus weiger uit. Want te yu weiger uit, na probleem dape dati tapu den pasi. Èn kon baka tapu yu pasi san de recht, of a kronkron, na mama probleem fu waka kon baka terug. Want yu go, now yu mus waka kon baka. Want leki te yu go, dan yu abi Kromanti, yu abi Kantasi, yu abi Apuku, yu abi Ingi, yu abi Dyaini, yu abi Leba, yu abi Sweri. Ma den alamala de tapu wan pasi. Èn den alamala e sori a pasi bun. Ma na bam, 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 yu e si wan tra pasi. Èn bam, bam, a pasi san yu e si, yu e si ala sortu konfo dape, den prisiri ala sani. Ma a pasi san yu e waka, prisiri no de. Ma a tra pasi prisiri, yu e prakseri, yongu, a pasi mi dya dede, yongu, mi o go dape. A problem yu o kisi. Èn dati e psa furu nanga manengre. Furu, sonten, sonten, mi e taki furu, sonten, sonten yu e si a manengre de, a manengre e drai a libi e go. A man e feest, ala sani. Ala sani e psa. Bam, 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 plotseling yu e si a e fadon. Blap, blap. Ei, fa disi? Yongu, efu yu si a man now, di no man bribi, yongu. A man na neks, a man skeer, skeer. A man srefi ben aksi mi wan feifi barki. Ma san kosi nanga a man dati? Mi no sabi, yo, mi no sabi san psa. No. Efu yu luku bun, èn efu a man srefi luku bun san psa nanga en, a sabi. A sabi 100% san psa nanga en. A no kan taki no, mi no sabi. Want mi o taigi yu wan sani, manengre, yere, arki bun. Iniwan sma, arki bun. No wan sani no e psa dati yu no sabi. Altijd ga je op de hoogte zijn. Yu o de tapu a hoogte san e psa. No plei. No go taki, ei, na umasma plei mi. No. A yu plei yusrefi, want yu ben sabi te yu waka go tapu a umasma, yu sabi suma na umasma. Yu si ben taki nanga yu kba. Ma no, na tranga yesi, na macho sani. No, mi o broko a uma disi, mi o meki a uma de fa mi wani. No, na verkeerd. Yu e broko yusrefi. Yu e poti yusrefi a ondro. Yu o prakseri dati a uma du yu later sani, ma a uma no du yu noti. Ma na yusrefi du yusrefi. A den konfo yu libi, yu frantwortu tu, yu no, yu afrontu den, yu afrontu a nana tata. Daarom sonten, te wi manengre waka go a presi, un no man feni yepi, disi, dati, ala sortu sani. Na sonten na san o taki a un mofo. Pardon. San o taki a un mofo. Want altijd wi e prakseri un tranga, un bigi. Neks no man psa nanga unu. No. Altijd wan dei de, wan ten de, taki wan stop o kon na ala. Wan bigin de, altijd wan einde de toch, mensen. Altijd wan einde de. Na leki wi libisma, wi e gro kon kaba leki wan beibi, èn wi e gwe baka leki wan beibi. Sonten, sonten un no e doro a punt dati srefisrefi wi e klari. Èn te den sani dati e psa, mensen, a no taki taki sonten, sonten na wi go suku, ma sonten, sonten na san mus waka. Dan drai fu en no drai, drai fu en no de moro. Na taawan kan opo en ede, of opo en mofo, kan taki san mus psa. Ma te yu buku skrifi na so, a klari. A klari, omdat san ede, a buku fu yu skrifi te na bigin, vanaf a bigin te na einde. Yu kan go kenki sani, ma yu mus kenki bun. Ma efu yu wani go kenki ogri, dati de na yu. Dan zodra yu e bigin nanga ogri ini a buku fu yu, dan a heri buku fu yu e tapu direct. Pap. Want dan now ya yu e skrifi yu eigi buku. Èn dati e psa furu nanga manengre. Den lobi skrifi ini den buku. Èn furu negativiteit. San ede vandaag de dag yu abi furu manengre san de a strafu. Omdat san ede, den altijd ini den ede, èn altijd den prakseri, mi man du. Mi man du, mi kan go teki disi a berpe, mi kan go teki disi a busi, mi no e frede. Maar a fowtu san den meki, taki te den e waka go, den prakseri no wan sma no e si den. No wan sani no e si den. No, un no meki a fowtu, dan na tata e si yu. A e si yu, a e waka go nanga yu pe yu e go. Omdat san ede, mensen, un luku manengre, brada nanga sisa, un mus sabi taki iniwan pasi san yu e waka, iniwan dungru olo pe yu e go, pe faya no de, srefisrefi yu no man si yu anu. Den konfo de dape. A tata de dape e luku. A e luku tu, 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 luku san e psa. Verstaan? Dan yu no mus prakseri taki, ei, ala sani de a dungru, ala sani, no wan sma no man si, no wan sani. No. San den e luku e lafu yu, a e taki, ei. A e luku san e psa dape. Verstaan? Daarom brada, un mus sabi altijd wi na libisma leki umasma. Te yu kon tapu konfo, na sem fasi a de tapu umasma. Un no bigi moro den, un no pikin moro leki den. A macho sani san wi e denki taki ai na so, waka nanga bui na en anu na strati, èn plei gevaarlijk. A negativiteit dati, a no wan bun negativiteit, a no wan bun. Yu mus abi positief ini yu. Èn efu Kromanti of Apuku e bari tapu of Aisa, lobi den èn brasa den, èn sabi fa den de. Sabi fa den de, no abi no wan fasi firi taki ai, Yongu, san mi ben howpu dati a dyaini ben bari na mi tapu, mi ben howpu dati na kromanti fu mi p'pa of mi m'ma of disi ben bari na mi tapu. No, omdat san, wi libisma toch, manengre furu, den lobi taki san den p'pa of den granp'pa ben abi mus bari tapu den. No. Èn den waka nanga bribi dati, dati dati mus sa. Un manengre o puru a sani na ten fu a puku fu yu p'pa ben abi somen sabi. Te a man a asi fu en go a sabana. Even mensen. Na a puku dati e gwe na en posu baka. No prakseri dati na a puku dati o bari yu tapu. No prakseri te wan sani, pardon, te wan sani e bari yu tapu, dan yu taki, ai, na a puku fu mi, na a puku disi e bari na mi tapu. Want un mus sabi wan sani toch, brada. Sonten na a bakru fu a bere de na yu tapu yu. Na a bakru dati ben prei kande dan a puku, dan yu waka kon, dan yu taki baka en na a puku. Dan yu o prakseri taki, ai, na a puku fu mi p'pa of mi granp'pa e bari na mi tapu. Verkeerd. No wan konfo san ben bari tapu wan asi. Te a na asi gwe, a konfo e go a posu baka pe a ben opo. No prakseri o waka kai yu. No prakseri, na enigste sani san e waka kai yu, na sweri san yu afo of granp'pa of yu granm'ma of yu p'pa go teki e waka kai yu. Èn sonten srefi a no e waka kai yu efu yu ati takru, efu yu a tumsi fu negativiteit. Daarom manengre, un mus sabi taki un no go winsi sani, un no go denki dati na san a de. Omdat san ede, te yu e denki so, yu e tyari negatief kon na yu tapu, gevaarlijk. Yu e waka go na obia sama, obia, a rommel obiaman of a uma, dan yu go gi bakru in plaats a poti sani na fasi gi yu. Omdat san ede, yu e go suku san no de, san yu no abi. Èn a sani dati un mus tapu fu du, mensen. Brada. Brada nanga sisa, tide ben de wan bun switi lobi dei, a konfo na wi sani. Èn mi e taki un grantangi un teki a ten fu kon luku mi, Titi, Nana Tata, anga den konfo. Mi e taigi den konfo fu unu gran grantangi, anga ala lespeki nanga sakafasi di den teki unu tyari kon sidon fu arki a program A Konfo na wi sani. Èn fu kon arki san Titi anga ala den tra bakaman kon taki tide tapu a dei disi. Mi e bari un odi, mi e taki un odi nanga ala lespeki, nanga ala sakafasi. Èn mi e bari ala sma tapu Facebook odi odi. Shifani odi odi. Ivan Febus odi odi. Henna Lenger odi odi. Lespeki gran nanga sakafasi. En dan mi e bari Jaro Fort odi odi, Misi Diamanti odi odi, De Sound Schenkers odi odi, lespeki nanga gran nanga sakafasi. Marion Eva odi odi, Luc Babel odi odi, lespeki nanga sakafasi. En dan hebben we dokter Gilly Rallen odi odi, Burgzorg odi odi. En Gilly Kruiden odi odi, Giovanni Acton, mi e bari odi brada nanga ala lespeki fasi. En Martha Lansdorf, Kenneth Pinas, odi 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 odi, brada Kenneth, mi o beli yu, want disi wan o taki wan tori. Rinya Helen Nelstein odi odi, Lisa Prince odi odi, dape na Sranan kondre, lespeki lespeki. En Tyson Amelo odi odi, Merlin Afusensi odi odi, Valerie Miss Kruitje Kruiden odi odi, lespeki nanga sakafasi. En dan hebben we Maureen Popke odi odi, lespeki nanga sakafasi. En Gracia Lynch, Munda Munda, fa fu yu, lespeki lespeki. En Veldwijk George Johnson. En Heida Emmanuel Gabriel Bramelo. Kijk je mee, heel interessant. Odi odi, lespeki lespeki lespeki. En dan hebben we Yvonne Jong odi odi. En Steven Skakel odi odi, brada, lespeki lespeki nanga sakafasi. En dan hebben we Lucella Banel en Janice van Genderen. En Miana Nana Ama odi odi, lespeki nanga gran nanga sakafasi. En dan hebben we Melan van de Veer dape, moeder dape na ini Zwolle odi odi. Jemo Remel odi odi dape na Sranan kondre. En Sonja Boerstam odi odi, lespeki. En Duzi Blessi Bota odi odi. En Sabayo Sabayo di odi odi, lespeki nanga sakafasi. Mensen, iedereen op Facebook, odi odi, lespeki nanga sakafasi, san mi no kari nen. Mi e bari unu wan bigi odi tapu a sonde bakana disi. En dan gaan we rechtstreeks naar YouTube. Daar zo mensen, daar hebben we mijn bril uitwachten, want ik heb mijn bril niet nodig. Even mijn hoofdje duiken. Hanging Around odi odi. Rini Doppel odi odi. Shimona odi odi. Lucienda Wijntuin odi odi. Tyrone Sabai, odi odi. Carmen Sim Mensa, odi odi. Melvin, odi odi. Henna Durham, odi odi baka. KD Game, odi odi. Dat is in Zwolle. Nesta, odi odi. Amana, odi odi. Lespeki nanga grani nanga sakafasi, dan wi o balabala. Oom Tau, odi odi. Lespeki, èn dan wi o Peter, dape na Kern, dape na ini Zwolle tu dape. Pamela Astrid Beekman, odi odi. Lespeki, lespeki. Freko, odi odi. Mensen, mensen, mi o taigi un tamara mi o bel, mi o suku bel ala sma tamara, mensen, san mi bel. Un no, mi firi switi, maar mi o bel ala sma tamara, vandaag gaat het niet lukken, mensen. Mi o luku pikinso san ben e go, mensen, en dan hebben we, wat is dit nou? Brada Hartman, mi no man leisi a frontnen. Hanging Around, odi odi. Virgil, odi odi, lespeki. En Jim Lawrence, odi odi, brada, fa fu yu dape? Nanga ala lespeki nanga sakafasi. Brada dape, Johnny Jumelo, mi no man bel yu tide. Maar wi o taki. August Bayo, odi dape na Frankrijk. Odi odi, lespeki, lespeki. En ala den sma san mi no kari tapu YouTube, lespeki nanga grani nanga sakafasi. Even mensen, ja. Nakaman is even uit. Angela Black. Ik maak het goed. Mensen dape tapu YouTube, Facebook, anga Radio Guya Konfo, mi e bari wan odi èn mi e taki un grantangi tapu a dei disi di un kon arki na program Akomfo na wi sani, mensen. Grani, grani, odi, odi, mi e bari odi gi den konfo fu unu, èn mi e bari odi gi ala, ala, ala den konfo fu unu, èn ala sma san de a lontu na Europa, nanga Sranan, odi, odi, lespeki nanga sakafasi. Dit was de program Akomfo na wi sani, mi na Gino Vien. Mensen, blessed day, un teki a dei, èn un hori unsrefi gesontu, gesontu, un weri un face cap, un wasi un anu, un du san un mus du, dren dresi, wakti siki, mensen. A so, mensen, mi e bari un odi. Ciao, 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 odi, odi.